Ford Focus 2017. ¿Qué pasa con este vehículo? No enciende. De repente a la cliente o la dueña pues se la apagó en carretera. Ya el carro, una vez que se apagó, no quiso volver a encender. Y si se puede apreciar, está blinqueando la luz. Ya sea en todos los cambios. Y a veces hay comunicación con la transmisión, a veces no. Trato de limpiar los códigos en la transmisión. Me dice que no responde. Vamos a ver una verificación. Todo lo que son las alimentaciones y las tierras, y lo importante, la señal CAN, ¿verdad? Alta y baja en el pin 34 y 35 del conector de la transmisión que viene de la PCM o de Engine. Es una comprobación. Está la ignición en on. Vemos que tenemos 2.8 en alta, en low, en high, perdón. Estamos colgando del conector A que viene del vehículo de la PCM de la alimentación. Y aquí tenemos el otro con low, que vamos a verificar tierras y corrientes que le estén llegando. Ya por el diagrama pues ya sabemos que el 1 y el 2 son positivos. Este es el 2, 1 y 2. Y los otros 3, 4, 5, 6 son tierra. Ok, tierra, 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 porque son muy importantes, porque si algo de esto le falta, entonces el módulo no se está alimentando y tampoco se está comunicando. ¿De dónde vienen? Pues vienen de estos fusibles. Estamos viendo que pues sí, le está llegando su respectiva corriente. Dice que también el 18, vamos a verificar que el 18 tenga positivo y que la BPWR también le esté llegando su respectivo positivo por el pin 31. Seguimos verificando. Siempre con ignición en on. Ya tenemos ubicado el pin 18. Hay positivo. Vamos ahora al 31, pin 31. Está casi al par. Aquí está el 18, aquí está el 31. Que vemos pues que también hay positivo, quiere decir que sí está siendo alimentado el módulo, ¿verdad? Sí está llegando alimentación y sí pues hay las líneas campo están trabajando también. Vuelvo a verificar el 18. Y pues ya tengo el nuevo módulo, el respectivo ring. Este vamos a cambiarlo porque pues todo lo que fue el diagnóstico llegó a la conclusión de que el módulo está malo, ¿verdad? Entonces vamos a hacer el cambio y luego pues hay que hacer una programación. Vamos a hacer la programación para descargarle el software al nuevo módulo, ya que como viene sin datos hay que hacerlo. Ya tenemos el Ford Focus listo. Ya hicimos la programación, la calibración y las adaptaciones. Los aprendizajes ya, como se puede ver, pues el carro ya enciende. Antes parpadeaban los cambios y ahora ya pues ahí quedó. Elite Pro Diagnostic. Saludos.